Dolongno kaisa kok swngna muchung kha bo. O kok hwnkhe mohai je bwrwi rok kaijagwi phaiphuru tangwi khini kabwi ma phaiti, kabmani reason tamo, je hamjak phaiphuru jara kabwi phainai bo kisa kabmani reason sakha hwnkhe belai kheno swrai swrai wngnai hinwi ma kha kao. Tamoni bagwi hinkhe onek borok tongo, baksa kabiwi phaio, baksa khe bo kabwi phaio. Buma bo kabo, a je hamjak phainai bo bwrwi bo kabo, kabmani reason tamo? A kokthair kisa khwnana muchungo ang. Je hamjak phaiphuru sabo sabo kabwi phaikha, kisa comment khai sakha khe belai kheno chanai. Kabmani reason, mane kabmani reason tamo tongnai khe, buma buphani naiwi ma kaijakma bagwi je kabwi phai, naikhe hamjakmani borok maya wngwi je kabwi phai, obo kisa swrai swrai wngwi mankha khe belai kheno chawan hinwi ma kha kao hai se.